Pulyano sini kaitor kwthang ni mung lobjakthun Molbrum. Bo Abraham ni kaitor, Ishak ni kaitor, Jacob ni kaitor. Sini joto ni kaitor. Bo simise borijak thai te bo simise singsasang thai. Bo mia butongo, tini butongo te khana butong nai. Sini kaitor ongkha Molbrum ni kaitor. Abon bagi o kaitor no hambairi ui sing hambairi baya. Bo singno muthang mani bagi. Bo singno Paiphlaiya Langma mani bagi sing bono hambairi baya. Boni mung simino lobjak tongthun te borijak tongthun. O kwthang kaitor no hambai mario tini o sing haino hai. Sakmang kaham kining khe tongoi. Sing sep kaham mankha, jora kaham mankha. Boni kokthai kokbai kiringoi haino hai sing pholao tollok manani. Sing thangnayo sing laikha. Sini o Paiphlaiya Langma abo bawa hai. Sini o Paiphlaiya Langma ongkha abo Paiphlai mung kuri jora bai khajak kuri. Tei sing laikha. Sini o Paiphlaiya Langma ongkha Molbrum ni Kaitorbai halok snamui tongbani. Tei sing laikha a Paiphlaiya Langma ongkha Molbrum exist ongui tongmani. Tei sing paithao ke khanaka sini o Paiphlaiya Langma bawa hai himale abo ongkha a pholani Langma. Sing osukna ho phola ongi se Molbrum tongi nai. Obo nongkha Paiphlaiya Langma. Tini o sing lai thangnani kogrong no manjoi thangnai. O Paiphlaiya Langma tei bawa hai himale Paiphlaiya Langma ongkha quality of life. Sini o langmani kaisa kusukni Kaitorbai snamjagui di sajakmani. Kaitorni bisingti ke thangmani a quality. Kaitor bo sakphang singno mul phili tlangmani. Sini a thuiblang basakno slai thanglang basak riui tlangmani. Abo ongkha sukna hani ongi snamjak kaisa quality. Singnugo John chapter 10 verse 10. Sikokle katsei khoknani butharnani tei sokamornani simise phayo. Angle borok mathangjak thung hini phaimase mathangjak sukthung hini phaimase hinisau. Mathangjak sukthung obongkha sini sukna hani o langmao quality. Kaisa quality je quality abo pura Kaitorni musungtui Kaitor snamui Kaitor singno mutangjak sukthung hini sramani. Aro tei kisi sapano kasajak krikha. Aro kisi sapano deramung krikha. Aro sumsok kisapano krei. Aro pura Kaitorni singsasa baise singsawi tongnai. Kaitorni kwthar baike kholobjagui kwtharongui tongnai Molbrum ni bagui. O nongkha sini o quality of life. O sungsani o quality ya sing osukna ho je langma manano a langmani mungsabai pano sunani krei. Abon bagui oro singnugo sikokle katsei khoknani hinisau butharnani tei sokamornani simise phayo. Sikok sabno hingkha sikok soitano hino. Soitano sing nugya sing bono saimanya. Phiaba Kaitorle saimano Kaitorle nugo boni samung bahai Kaitor saimano. Sing poito tongnai rok boni samung baikhe boni samrok nugui sing saimano soitan tongo. Sing bono Kaitorno monmani bisingti kebengi ma bajanai. Soitan singno kaham khlainani bagi phaiya. Bo je saklai pano sokomorui paisugrinani bagi se phayo. Soitan nini langmao Kaitorbai kiringi maya tikhe Kaitorni suri mathayo thangmaya tikhe kwbangma borok bai kwbangma samung bai nono belagui bolui tonibo. Sungsani rangriwo nono bolui tonibo. Omhaikeno nini jora thangte tongo ning saimari gya. Aboni bagi sikok singno bolui tonibo. Sini o langmano sokomorui paisugrinani bagi. Kaitorbai kiring yakhe tonibo. Sungsani kwbangma manui bai kiringrei singno pogrui tonibo. Sing arni yakni yogi phainani hingke kaisano lama abongkha Jisu Kristoni bisingtui sing ma thangnai. Jisu Kristo se duglam hini sao merani duglam ongkha Jisu Kristo. Ang boni bisingtui hapkha hingke se ani o langma poriborton ongui thangnai ang slaijagui thangnai. A kusuk beremni kaisa langma a Kristoni bisingtui mannai
aboni bagay to sauble Jisu Kristobai je thansangnai bo borok katal longkha a borok katal abo kaito no kosol ke snamjak aboni bagay to sini nahar mong Kristo no kosol ongnani sing kaito ni basa kaito no kosol ongna nango tei sing nugo a Paiphlaiya Langma bo bahai himale abongkha heavenly life a heavenly life bo bahai ongno Revelation chapter 21 verse 4 bo borok ni mokol ni bebak muktui huiri nai borok tei thinya nanglak muisubuk sawi kapna nanglak busagrok sajakna nanglak agi tongmani bebak no kamabai kha sini o heavenly life ongkha sini mokol ni muktui Kaitorbai huiri jakmani hinisau aboni kok mangno ongkha sing tei asukna ho kapna ni nanglak tei sing nugo sini thuimungbo tonglak nisau sina heavenly life aro tei thuimung tonglak sing sukna ho tongnai rok tei thiglak tei musubuk sawi kapna nanglak kuno jagao bo kebo kamang glak ba thinyai bu kuriba sakbu hamyang glak ba abon bai kebo musubuk sawi kapna nanglak nisau ruk suk tei tonglak agi je tongmani o sangsaro tabuk je tongui tongrok mani abbebak no pai thangnai abonongkha heavenly life obo kaitor singno rina musungjago kaitor singno obono riwi Molbrum babai tonan musungjago sumjogno bo omahikeno sauble miss the mark ni sau borok no je thayo tlangna bagi snamani borok aro sogilia aro thanglia singbo tawga bahaino kaitor singno je thayo tlangna bagi snamani tabuk sing a miss the mark ni yak ni yogui mark fasingo himi thangi mankha sini aim borok himale suknaha pasing nahari sing himi thangmani obono kaitoni fasingo sing sogui mani obono ongkha sini heavenly life kaito singbai tongna musungjago tei sing nugo eternal life ongkha uninterrupted fellowship 1 John chapter 1 verse 3 sing aphabai bini sajla Jisu Kristo bai thanchake tongmahai norok bo singbai baksa borok bai thancha ongthung hinise sing khrama nukmano norokno bo masao oro sing nugo a Kaitorbai sing jefru fellowship o sogiano a Kaitor kwthang bai sing jefru Molbrum brumni bagui tongna hwnui thangano bobai sini kasaro tei salmung tonglak ni sao srapchani bagui phanuya 1 second ni bagui phanuya aponongkha salmung krui Kaitorbai halok snamjakmani obo sini bagui bisikse kaham sing salcha Kaitorbai salai tongmani sini tomung samung hamyani bagui sini naharmung sini kok samani hamyani bagui thuyo adomni pap tongmani bagui sobabo ani sumsok tongmani bagui Kaitorbai sing haksa longi tongmani asike haksalkha sing upili pojon nahari manliya kipli manliya Kaitono poksuki tongmani pia ani Jisu sini Jisu sengsaro phaiui moni thui kathar baike sumjoni bagui je salmani asum sono bo moni thui bai sui paigrakha bobai botongma bai sing kaitoni ganao phai bobai halok snawi mankha bo singno Kaitorbai kathari kha Kaitorbai je khaksangai tongi mannai bo borok bai bo khaksangai tongi mannai sangsar boni thanio khaksangmu no ongnai Kaitor sino kathari kha srapchani bagiya aro te kasar majrok ge bongla kha abon bagui Kaitorbai sing halok soyawi kathawi thangtani kokno sing Paiphlaiya Langma nugo sino Paiphlaiya Langma abotei bawhai himale abongkha fullness of life singo sungsaro ayuk lok sugui kathang tongnani musungo o sungsaro sing jehai musung abahai no khlaina musungo haipano sing jehai khlaina musung khlaimanya je sikjora thangi tona musung thangi manya tamni wa sungsaro sini obsa gongkha thiblang bosak obo srapchani bagise piaba sing jefru Kristo bai kwrungui a Molbrum Paiphlaiya Langma habuyano apurno sing a fullness of life no sing upabuk khlaimanano Colossians chapter 2 verse 10 hake Kristo bai thancha ongma bisingtui norok ma thangjak sukha bo ongkha bebak bugra rok bai bebak bokhrok ni bokhrok a Jisu Kristo bai thancha ongma bisingti ma thangjak sukmani tamni hinba Kaitor ongkha jotoni bugra rok ni bugra tei jotoni bokhrok ni bokhrok boni yagose bebak control
boni musungma singno Molbrum Langma rinani boni musungma singbai tongphlainani aboni bai Kaitor singno suknahani dugar phiogui je hamari kuplung kherikha o hamari abo sungsarniya singjor hajarao Jisoo phaikangke girjao thangake sini wansokmung sini naharmung tamo gwnang khanani bagui chakri khana bagui sa khamna bagui simi se sini naharmung tongo obono rina bagui simino Jisoo phaikana hwnoi sing wansogui tongo phiya sing epis bijapno khulukangke saimanai Kaitor singno hamari hini samani a hamari chakrini kokno samaya chakri ba poito khlaiyarok bo tongo gwnang ba poito khlaiyarok bo tongo sa kaham ba poito khlaiyarok bo tongo haike nini bai ani phailhaimung boroba abongkha suknahani dugar khulugui Kaitor singno pholani hamari lukhlai rikha bo mungsapano narakliya songdari sajlano sudat narakliya hingke singno tongkuri bebak riwi bo gwnang khlaiya diba Kaitor boni kokthai kok rikha boni phola rikha motha rikha chonghor rikha pasta rikha Kaitor bisikse kaham singno pholao kuplung khlai gwnang khlaimani bagui suknahani je simung sing mankha obo sino pholao gwnang khlaio Kaitor obono tui kebo bai phano pokko patito khlaiya ganang no rinai gorit no rinai abahiya Kaitor jottono poito khlaimani bisingtui suknahani hamari no rinani musungjago tinio asik nongthung Kaitor norok jotono hamari kuplung khlaitun amen sing haino hai o kokthai kokno tui manjoi thanglai nai